Alec, di enw fi, a dwi'n swyddog Yr Wyddfa plastig yn gweithio i'r Parc Cenedlaethol Eryri. Mae gwaith fi yn cynnwys arwain ar y prosiect cyffroes Yr Wyddfa plastig, prosiect 2 flynedd. Fyddai'n gweithio efo ysgolion, busnesau lleol. Mae yna lot o waith i wneud i gadw'r Wyddfa yn daclus. Felly faint o blastig da chi'n darganfod ar y mynydd, faint o sbwriel? Tua 550 o kilogramau sbwriel bob blwyddyn gen un grŵp gwirfoddol dros 6 mis. Mae cael dipyn o effaith ar yr amgylchedd. Yndi, mae'r plastig yna yn torri lawr i fewn i microplastigau. Gyda sacha o sbwriel yn cael eu casglu bob wythnos, mae'r criw sy'n gweithio rwan eisiau clywed gen chi, bobl ifanc, gyda'r bwriad i gynnal cynhadledd ar gopa'r Wyddfa ym mis Medi. Mae'n cystadleuaeth i trio ffeindio'r syniadau gorau i ddatrys y broblem o sbwriel ar Yr Wyddfa. Dyn ni isio iddyn nhw feddwl yn creadigol allan o'r blwch lle, a dod i fyny efo'r syniadau fwyaf creadigol fedra nhw i ddatrys y broblem mawr yma. Sut ydych chi'n teimlo am ddyfodol Yr Wyddfa? Mae yna gymaint o heriau, does? Dwi'n teimlo reit obeithiol. Dwi'n meddwl bod gennym ni cyfrifoldeb mawr o rhoi addysg rili pwysig i bobl ar sut i warchod a trin Yr Wyddfa yn cyfrifol lle. A dwi'n meddwl bydd yna syniadau gret yn dod allan o'r digwyddiad Copa 1 yma, a bod gennym ni cyfle unigryw i warchod amddiffyn dyfodol cynaliadwy Yr Wyddfa. Mae yna rhyw 750,000 o bobl yn ymweld â'r Wyddfa bob blwyddyn, a'r angen i gadw'r lle hyfryd yma'n daclus mor bwysig ag erioed.